Sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Kuannersuit pillugu innuttaasunik ataatsimiisitsinerni Naalakkersuisut siorasaarneqarnikuunera pissutigalugu najunniaratik aalajangiusimavaat. Naak Naalakkersuisut peqataassappata sillimaniarneq eqqarsaatigalugu navianarnavianngitsoq politiinit oqaatigineqareeraluartoq. Naalakkersuisullu Kujataanut tikippata innuttaasut eqqissiviilliornissaat Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimi ilaasortanit takorlooruminaatsinneqarpoq. Eqqissilluta inooqataavugut, kommunalbestyrelsimi Siumut gruppiani siulittaasoq Karla Egede Bisgaard taama ilaatigut oqarpoq. Sulisoqarnikkut allatigut. Aatsitassanut naalakkersuisoq, Naalakkersuisut siulittaasuat kiisalu avatangiisinut naalakkersuisoq kuannersuit pillugu innuttaasunut ataatsimiititsisoqalerpat peqataanianngillat. Sapaatip akunneratami siuliani siorasaarisoqarpoq. Politiilli naalakkersuisut toqqissillutik ataatsimiititsisinnaasut oqariartuutiginikuuaat. Naalakkersuisut Kujataanut peqataannginniarnerat paasiuminaatinneqarpoq. Inuiaqatigiit uagut oqartussaaqataaneq tusartikkusoqarpoq oqarlugu Naalakkersuisut. Tamakku atorfilitta tikeqattaarujussuartartareernikuupput. Borgernes interesser er meget brede. Kommune Kujallermilu illuatungiliuttut aamma pakatsisimaarput. Politimesterip arlerisaarisimaneq pillugu akornutissaqanngitsoq oqariartuuteqaraluartoq, Naalakkersuisut isummernera assut pakatsinnarpoq. Naalakkersuisuninngaanniit pisussaaffik. Aatsitassanut naalakkersuisup oqaasii naapertorlugit inuppassuit tusarniaatitsinermik ingerlatsisoqarnissaanut toqqissisimanngillat. Karla Egede Bisgaardilli tamanna ilisarisinnaanngilluinnarpaa. Naatsorsuutiginngilara uanga taama ajortigisumik pisoqassasoq. Naalakkersuisunut tikitseqartuartarpoq qulequttat allat aamma pineqaraangatta aamma nalunngisakka malillugit eqqissisimasumik ataatsimiinneq ingerlanneqartarpoq. Unalu politimester aamma oqaatigereerlugu aarlerinanngilaq. Kujataani tusarniaanerit Narsarsuarmi tallimanngorpat aallartissapput. Taassuma saniatigut Qassiarsummi, Igalikumi, Narsami Qaqortumilu tusarniaasoqassalluni. Atorfilittat aatsitassarsioqatigiiffillu innuttaasunik ataatsimiititsereerpata Naalakkersuisut kingusinnerusukkut tusarniaaqqinnissartik naatsorsuutigaat. Tamannalu aamma paasiuminaatinneqarpoq. Taava suna suliariniarsarissagamikku atorfilittatik innuttaasunik oqaloqateqareersut. Taava nammineq kingusinnerusukkut alluarunik. Taava allatullu oqariartuuteqaqqissagunik. Taava suli innuttaasut eqqissisimannginnerulissapput. Aammalu Kujataani politikerit. Kujataanilu innuttaasut illoqarfinni nunaqarfinnilu imminnut ilisarisimasuummata eqqissiviilliortoqarnissaa Karla Egede Bisgaardip naatsorsuutiginngilaa. Eqqissilluta inooqataavugut aamma nalunngilarput suna saaffissaralugu arlaatigut susoqaraangat. Kisianni ataatsimiisitsinermi eqqissiviilliortoqarnissaa uanga naatsorsuutiginngilara taama pingaartigisoq. Aatsitassanut naalakkersuisoq Jens Frederik Nielsen aallaavigalugu innuttaasut toqqissisimanatik saaffiginnittarsimapput. Karla Egede Bisgaard Narsamiippoq, taannali suli toqqissisimanngitsunik attavigineqanngilaq. Naamerluinnaq uanga tamakku pillugit attavigineqanngilanga, aamma uanga neriuppunga nammineq inuttut taamaateqassaaq eqqissiviilliortoqassaaq. Taava ulloq una. Kuannersuit pillugu innuttaasunik ataatsimiisitsinerni Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen, aatsitassanut naalakkersuisoq Jens Frederik Nielsen aamma avatangiisinut naalakkersuisoq Jess Svane peqataasussaagaluarput. Naalakkersuisut pingasunngormat paasissutissiipput kuannersuit pillugu tusarniaatitsineq juunip aallaqqaataata tungaanut sivitsorneqartoq. Kuannersuarni aatsitassarsiortoqalissappat Narsami innuttaasunut aningaasaqarnikkullu pitsaasumik ajortumillu naassaanngitsumik allannguissasoq professori suliniutit angisuut pillugit immikkut ilisimatusarsimasoq naliliivoq. Anne Merrild Hansen Ilisimatusarfimmi Aalborg Universitetimilu avatangiisinut pilersaarusiornermut professoriuvoq. Taanna Narsami peroriartorpoq. Taassumalu Canadami Alaskamilu illoqarfiit aatsitassarsiorfiusut ilisimatusarfigisimavai. Kuannersuarnilu aatsitassarsiorfik pilersinneqassappat Narsami inuunermut qularnanngitsumik allannguissasoq naliliivoq. Ved et projekt af den slags. Suliniutip taama ittup illoqarfiup qanoq ittuunera allannguiffigissavaa? Inuiaqatigiillu qanoq ittuunerat aamma allannguiffigissallugu. Narsaq 1300-nik inoqarpoq. Aatsitassarsiortitseqatigiiffik naapertorlugu Kuannersuarni aatsitassarsiorfiup sanaartornerani 1100 sulisorineqassapput, ingerlatsinermilu 700. Tamatuma Narsami innuttaasut marloriaatinngortissavai, pingaartumik angutit aatsitassarsiorfimmi sulissapput, tamanna illoqarfinni aatsitassarsiorfiusuni allani takussaavoq. Vi ved også, at generelt så opleves der yderligere Illoqarfinni aatsitassarsiorfiusuni amerlasuuni arnanut kinguaassiuutitigut innimiilliornerusoqalertartoq nalunngilarput. Aamma oqaluttuarisaanitsinnit inuusuttut sanasut amerlasuut nunatsinnut G50-ip G60-illu sanaani tikeraarneranit ilisimavarput. Tassani kissaatiginngisamik naartulertoqarlunilu iliarsunnik meeraqartoqalerpoq. Og vi fik de her faderløse børn. Tamannali pinngitsoortinneqarsinnaasoq erseqqissaavoq. GME naapertorlugu sulisut tamarmik pissuserissaarnissamut malittarisassanik soorlu imigassamik aanngajaarniutinillu inerteqquteqarnermik kulturimik ilisimatusarnermut ilinniagaqarnermik piumasaqaateqartumik atsiussapput. Kisianni aatsitassarsiorneq aningaasaqarnikkut Narsap ukiorpassuarni pisariaqartitaanik siuarsaassaaq. Narsaq vil også kunne blive mere driftig. Narsaq uummaarinnerulissaaq. Dem, som oplever et Narsaq i afvikling, og Narsap inuerukkiartorneranik malinnaasut tamaanilu aningaasarsiornerulernissamik inuussutissarsiornerulernermillu kissaateqartut suliniut qujarutissavaat. Aatsitassarsiortuerukkaangalli illoqarfiit qanittuiniittut aamma matusarput. Narsaq aamma taama pisinnaasoq professori naliliivoq. Taamaammat aatsitassarsiornerup ukiuni 37-ni ingerlanneqarnerani suliffiit aatsitassarsiornerup matunerata kingorna ingerlanneqarsinnaasut qulakkeerneqarnissaat professorip Ane Merrild Hansenip innersuussutigaa. Sammisamiiginnassaagut. Avatangiisinik illersuiniaqatigiiffimmit NOAH-mit Kuannersuarni seernartulinnik kinitsiviliorusuttoq isumaqatigineqanngilluinnarpoq. Kuannersuarnili taama ittoqassanersoq suli nalunartoq avatangiisinut naalakkersuisoq Jess Svane oqarpoq. Kuannersuarni aatsitassarsiortoqalissagaluarpat ujaqqat qaartitikkat qanoq suliarineqaqqittarnissaat suli aalajangerneqanngilaq. Seernartulinnik kivitsiviliorneq periarfissanut Naalakkersuisut piviusunngortikkusutaannut ilaavoq. Taamaassappat akoorutissat kemikaliat 300.000 tonsit tungaannut ukiumut atorneqartassapput. Tamanna avatangiisinut illersuiniaqatigiiffimmit NOAH-meersumit isumaqatigineqanngilluinnarpoq. Tanken om, at man kan holde det her ude. Avatangiisinik Kuannersuarniillu Narsamut erngup aqqutaanik imarmillu mingutsitsinani taamak iliortoqarsinnaaneranik eqqarsaat piviusorsiunngilluinnarneruvoq. Akoorutissat kinitsivimmiit tatsimut eqqaaviusumut sapusialimmut eqqarneqartassapput nunallu iluani tatsip naqqaniittumi ukiuni 10.000-ini toqqorsimaneqassallutik. Tamanna amiilaarnarsinnaasoq Greenland Mineralsip pisortaata isertuutinngilaa neriulluarporli. They may sound scary, but the reality is Amiilaarnarpalussinnaavoq, piviusorli tassaasinnaavoq avatangiisinut inuillu peqqissusaannut ernumassutaasariaqanngitsunik atuutilersinneqartoq. Greenland Mineralsip eqqagassanik toqqorsivissaanit mingutsitsisinnaasunik seerisoqarsinnaanera pillugu inerniliussaat eqqarsaatersornerinnarmik nalilersuinermit ilimatsaassanillu tunngaveqartut Pinngortitaleriffiup Aarhusimilu Universitetip tusarniaanermut ataatsimut akissutaani allaqqavoq. Taamaammat suliap akuerineqarsinnaanissaa sioqqullugu sumiiffimmi sukumiisumik misissuisoqartariaqartoq taakkua siunnersuutigaat. Kujataani innuttaasut ataatsimiisinneqareerpata tusarniaasoqareerpallu Kuannersuarni seernartulinnik kinitsiviliortoqassanersoq allatulluunniit iliortoqassanersoq aatsaat aalajangerneqarumaartoq avatangiisinut naalakkersuisoq nassuiaavoq. Aatsaat tassanngaanniit ilumut tassunga sammivimmut ingerlasoqarniarnersoq taava aalajangersarneqartussaavoq. Kuannersuarni seernartulinnik kinitsiviliortoqarnissaa Naalakkersuisut kissaatigaat aatsitassanut naalakkersuisoq Jens Frederik Nielsen KNR-imut sapaatip akunnerata siuliani oqarpoq. Taamaaliornikkut suliffissat akileraaruutitigullu isertitat amerlanerussasut taanna isumaqarpoq. Karrat Kangerluani qaqqap sisoorsinnaanera pissutigalugu Niaqornani, Qaarsuni Uummannamilu tassaarsuaqarsinnaanera tallimanngormat siuliani aarlerisaarutigineqarpoq. 2017-imi qaqqap sisoornerata quleriaataanik annertutigisinnaalluni. Naak qaqqap ataatsikkut nakkaanissaa ilimanavinngikkaluartoq taamaattoqarsinnaammat oqartussat aarlerisaaripput. Qaarsuni najugallip tusakkani eqqissisimasumik tiguaa, Niaqornanili najugallip tusakkani ernummatigaa. Uummannap avannaatungaani karrat kangerluani qaqqap uumap aappaluttunik titartarneqarsimasup nalaaniittoq nakkaalissagaluarpat 2017-imi tassaarsuarneranit quleriaammik annertutigisinnaasoq Naalakkersuisut tallimanngormat aarlerisaarutigaat. Niaqornani 36 najugaqarput. Taakku akornanni 79-inik ukiulik Benine Løvstrøm tallimanngormat tusakkaminik tupassimaqaaq. Assit tupannarpoq. Unnukkut iluamik sininnanga ittuattaqattaarlunga. Soorlu. Ajornerpaamik pisoqassagaluarpat tassa qaqqaq ataatsikkut immamut nakkaalissagaluarpat Niaqornat malissuarnik 3,8 meterit angullugit anguneqarsinnaavoq. Qaarsut 4,8 meterit angullugit portutigisunik malissuarsinnaalluni. Uummannamilu malissuit 4 meterinik portutigisinnaallutik. Uani assimi aappaluttunik titartarneqarsimasut aallaavigalugit Niaqornani illut tamakkingajallugit uligussaassapput. Kisimi tassami ilaqaraluarpunga sumunnarfissaarnerullugu akimut imaluunniit pikunga qulaatugatsinnut aalaqqarsuttuullunga, sinniorsuuttuullunga, pittorsuttuullunga taamanna. Kisianni qamutit kaassuarlunga ingerlasarama. Qaarsut 175-inik innuttaqarpoq. Taakku immamiit qutsiartumi illoqartiterput. 2017-imi tassaarsuarmat Qaarsuni aamma malugaat. Taamani imaattoq uagut isigisarput malillugu aamma uagut angumanneqaratta taamani malissuarnik soorlu nunaqarfitta kitaatungaanerusoq uagut sissamiittut pigisagut tamarmik soorlu avalangarput. 2017-imiit quleriaammik tassaarsualissagaluarpat qimaaffissaasinnaasut Johannes Hansenip ima nassuiarpaa. Ila takorloorniartigu takorlooriasagismanna ima issip unnuinnarmut qimarniarutta sumi silami qaqqami takorlooruminaappoq tamanna soorunami. Soorlu unnuaannakkut taamaattoqariataassagaluarpat. Upalungaarsimanermut ataatsimiititaliami paasissutissat nutaat oqallisigineqareerlutik Qaarsuni Niaqornanilu ulloq unnuarlu qatserisartunik pigaartoqartalerput. Tamanna tassaarsuaqarnissaanut najoqqutassiat sukumiinerusut marsimi pissarsiarineqarnissaasa tungaanut ingerlanissaa pilersaarutaavoq. Pigaartoqartitsineq Qaarsunni toqqissiallatsitsivoq. Tassa taamaalluinnarpoq. Tassa kalerriisussaappunngooq nulliasaamik nulliatitsisussaapput. Taava ima taamaattoqaleriataassagaluarpat ima ersiutilimmik taamani tassaarsuaqarnissaanut ersiutilimmik pissagaluarpat tassa kalerrioriaannaallutik ima uartik massakkut inissisimapput. Uummannami upalungaarsimasunik pigaartoqarnissaq maannamut pisariaqanngitsoq upalungaarsimanermut ataatsimiititaliaq naliliivoq. Qaarsuni Niaqornani Uummannamilu innuttaasunut paasissutissiiviusumik ataatsimiititsinernik ingerlatsisoqarumaarpoq. Januaari qiteqqusimalereersorli Sisimiuni arnaq ujaarineqartoq suli nassaarineqanngikkaluartoq kajumissutsiminnik ujaaseqataasut sila nillertaraluaqisoq ulloq manna tikillugu ujaasiuarsinnarput. 69-inik ukiulik Pauline Kleist januaari qiteqqusimalereersoq ilaqutaasa attavigineq ajulerpaat ujaarineqarneralu politiit januaarip 19-ianni saqqummiuppaat. Uani niffarlukoqarami taava qaava tappinnga aamma nissorluarsinnaavara. Ujaasineq ullumikkumut suli kinguneqanngilaq. Kajumissutsiminnillu ujaasisut januaarip 21-anili ujaaseqataapput ulluinnarni unnukkut katersuuteriarlutik ujaasiartortarlutik. Sapinngisamik ulluinnarni arfineq-marlunnik maani naapittarpugut. Taava sila ississusaa aamma apeqqutaalluni qanoq silamiitsigisinnaaneq aamma naatsorsoruminaattarnermik. Paaliup nassaarinissaa. Tamavitta taanna angorusoqarput iluunngarluta. Illoqarfiup annertunersaa ujaasiffigineqareerpoq. Illoqarfiullu assingani uani titartorneqarsimapput sumiiffiit maannamut ujaasiffigineqareersut. Suut pisuinnarluta qaammartartulerluta ujaasiffigaagut aammalu suut toortaaserluta ukkassinerulluta ujaasiffigaagut. Piffissap assigiinngitsup illoqarfiup iluani sapinngisamik tamakkerniarsaralugu ingerlannikuuarput. Ujaasinermi ataqatigiissaarisoqarpoq, taakkulu sumi ujaasisoqassanersoq aalajangertarpaat. Taava ataatsimoorluta tamavitta eqqartueqatigiittarpugut immaqa piffiit ataaseq marlulluunniit unnuk manna ujartuiffigissallutigit. Marlunngornermi unnukkut 20 sinnerlugit Issittoq, Tuapannguit aamma Qeeqqip akornanni pisuttarfiup sinaa sivinganersaq ujaasiffigaat. Ajornanngikkaangat quliaqqarngut tungaanut ingerlasinnaasarpugut. Soorunami ilaatigut unnuarsiortoqartarpugut biilinik angalasut ilaatigullu toortaaserlutik nivaatserlutillu angalasinnaasarput. Politiit ujaasinerat januaarip naalernerani unitsinneqarpoq. Politikommissærili Karl Jørgen Lennert Qanoruumut oqarpoq Pauline Kleistip sumiissimasinnaaneranik paasissutissat politiinut saaffiginnissutigineqaraangata tamatigut misissorneqarlutillu paasiniaaffigineqartartut erseqqissarpaalu suliaq unitsinneqanngitsoq. Paasissutissaasinnaasumik Paaliip sumiinneranik soorunalimi soqutigisorujussuussavarput paasisaqassalluta imaluunniit politiinut saaffiginninnikkut, qatserisarfimmut saaffiginninnikkut arlaatigulluunniit assorujussuaq kissaatigaarput nanineqarnissaa. Sisimiuni ujaasisut ujaasilinnginnerminni utoqqaat ornittagaanni inneruulani unnukkut nalunaaqutaq arfineq-marlunut naapeqqaartarput. Ataqatigiissaarisuisalu oqaatigaat kikkulluunniit ujaaseqataarusuttut tikilluaqquneqartartut. Nuna tamakkerlugu qimussimik sukkanniunneq Avannaata Qimussersui ukioq manna pissanngilaq, taarsiulluguli kommunikkaartumik sukkanniulluni pissartanngorniuttoqartussanngorluni. Taama Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffiata siulittaasuat paasissutissiivoq. Kommunikkaartumik qimussersuit ulluni ukunani ingerlanneqassapput. Avannaata Kommuniani qimussimik sukkanniunneq Ilulissani marsip 27-ani ingerlanneqassaaq. Qimussit Avanersuarmiit Ilulissat tikillugu peqataasinnaassallutik. Kommuni Qeqertalimmi sukkanniutsitsineq Qasigiannguani apriilip pingajuani ingerlanneqassaaq. Qeqqata Kommunianeersunut sukkanniutsitsineq Sisimiuni apriilip qulinganni ingerlanneqassaaq. Kiisalu Kangiata Qimussersua Kulusummi marsip 20-ani ingerlanneqassalluni. Qimussimik sukkanniunnissat kommunikkaartumik aaqqissuuttariaqalerneri Qimussertartut Peqatigiiffinnit assigiinngitsumik qisuariarfigineqartoq Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffianni siulittaasoq Johan Olsen oqarpoq. Aallarput massakkut. Qimussimik sukkanniunnerit ukiorpassuanngortuni ima aallartittarput. Ukioq mannali coronavirusi pissutigalugu kommunikkaartumik ingerlanneqartussanngortut Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffiannit KNQK-mit januaarimi aalajangerneqarpoq. Ukioq manna Kalaallit Nunaata Qimussersui ingerlanneqartussaagaluarput. Coronali peqqutaalluni naalakkersuisunut allannguipput kommunit killeqarfiit qaangeqqusaajunnaarlutik. Kommuneqarfinni allaninngaanniit. Tamanna pissutigalugu siulersuisuunera ataatsimiillutik isumaqatigiippugut kommunikkaartumik pissartanngorniutitsiniarlutik. Apuuppoq. Avannaata Qimussersui pisarnermisut ingerlanneqarsinnaannginnera qimussertartunit pakatsissutigineqarsimaqaaq. Peqatigiiffii ataatsimut sukkaniuttussaagaluarput kiisami atornerlutik. Qangali takorluugaq naammasserusutarput naammassinngitsooratsigu pakatsisoqaqaaq. Sualummik qimussimik sukkaniuttartuutitsi. Qimussimik sukkanniunnerni peqataasartut piffissaq sivisooq atorlugu qimmiminnik sungiusaasarput. Taamaattumik Taamaatinneqarmat pakatsipput. Ilami qilanaaraluaqigamik. Kommunikkaartumik qimussimik sukkaniutitsinissat qimussertartunit assigiinngitsunik isummerfigineqartoq KNQK-mi siulittaasoq nassuiaavoq. Pilersaarusiortoqarpoq. Nuannaajallattoqarpoq, qilanaartoqarpoq. Soorunami tamarmik taamaanngillat. Tamaasa isumaat eqqorlugit sulisinnaannginnatta aporfeqaratta. Kisianni sungiusaasoqarpoq. Tamanna aamma suliaq pimoorullugu aallartereerpaa tusaramikku una aaqqissuussaq. Kommunikkaartumik pissartanngorniutitsinissat kattuffimmit malinnaavigineqassapput, taamatullu coronavirusi pissutigalugu maleruagassat, soorlu silami ataatsimoorsinnaasut 250-inut killiligaanera malinneqassalluni. Ukioq manna soorlu siornatigutut malinnaasut isiginnaariat ima amerlatigisinnaanngillat. Nunaqarfinni soorlu Kulusuk assersuutigalugu tassani ajornartorsiuteqartussaavallaanngillat. Ajornartorsiut malinnerusussaavoq illoqarfinni inuttakkaani. Nittartakkatigut malinnaasoqarsinnaanissaa aaqqissuunneqaleruttortoq KNQK-mi siulittaasoq nassuiaavoq. Isiginnaarut atorluarneqassaguni qinnuigalugit angerlarsimaffimmi isiginnaartoqarnerunissaa anguniarsaraarput. Misissuivugut. Tassani aamma atortorissaarutit soorlu GPS-it pissarsiariniarpugut. Aamma tassuuna isiginnaarutikkut aqqutaani sumut killinnertut takuneqarsinnaassammata. Qeqertarsuarmi aamma immikkut ittumik marsip 13-ianni unammisitsisoqassasoq siulittaasoq aamma nassuiaavoq. Meeqqat aamma qimussimik sukkanniutinneqassapput, taakku inersimasut pissartanngorniutinngilaat-taani unammitinneqassapput. Tamakkuupput sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat. Nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi malinnaavigineqarsinnaaneri eqqaasitsissutigisinnaavara. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.